Voilà, ces personnages vont vous jouer l'histoire d'Antigone. Antigone, c'est la petite maigre qui est assise là et qui ne dit rien. Elle pense qu'elle va être Antigone tout à l'heure, qu'elle va bientôt se dresser seule en face du monde, seule en face de Créon, son oncle qui est le roi. Elle pense qu'elle va mourir, qu'elle est jeune et qu'elle aussi, elle aurait bien aimé vivre, mais il n'y a rien à faire. Elle s'appelle Antigone et il va falloir qu'elle joue son rôle jusqu'au bout. Elle sent qu'elle s'éloigne à une vitesse vertigineuse de sa sœur, la belle, la blonde, l'heureuse Ismène, qui bavarde et rit avec le jeune homme là. Lui, c'est Aimon, le fils de Créon. Il est le fiancé d'Antigone. Tout le portait vers Ismène, son goût de la danse et des jeux, du bonheur et de la réussite, sa sensualité aussi, car Ismène est bien plus belle qu'Antigone. Et puis un soir de bal, où il n'avait dansé qu'avec Ismène, il a été trouvé Antigone, qui rêvait dans un coin, comme en ce moment, et il lui a demandé d'être sa femme. Personne n'a jamais compris pourquoi. Antigone a levé sans étonnement ses yeux gras sur lui, et elle lui a dit oui, avec un petit sourire triste. Il ne savait pas qu'il ne devait jamais exister de mari d'Antigone sur cette terre, et que ce titre princier lui donnait seulement le droit de mourir. Cet homme robuste, aux cheveux blancs, qui médite là, c'est Créon. C'est le roi. Il a des rides. Il joue au jeu difficile de conduire les hommes. Quelquefois, le soir, il est fatigué. Et il se demande s'il n'est pas vain de conduire les hommes. La vieille dame qui radote, c'est la nourrice qui a élevé les deux petites, fille de Jocaste et élevée par Eurydice, la femme de Créon. Elle est bonne, généreuse, aimante. Cet homme là-bas, au fond, qui rêve, adossé au mur solitaire, c'est Tirésias, l'aveugle, le messager. C'est lui qui viendra annoncer la mort d'Aimon tout à l'heure, et c'est pour ça qu'il n'a pas envie de bavarder ni de se mêler aux gens. Il sait déjà. Enfin, les trois hommes rougeaux qui jouent aux cartes, leur chapeau sur la nuque, ce sont les gardes. Ce ne sont pas de mauvais bougres, ils ont des femmes, des enfants et des petits ennuis comme tout le monde. Ils sentent l'ail, le cuir et le vin rouge, et ils sont dépourvus de toute imagination. Ce sont les auxiliaires de la justice de Créon. Et maintenant que vous les connaissez tous, ils vont pouvoir vous jouer leur histoire. Elle commence au moment où les deux fils de Dieu, Éthéocle et Polynice, qui devaient régner sur Thèbes un an chacun à tour de rôle, se sont battus et entretués sous les murs de la ville. La ville est sauvée, les deux frères ennemis sont morts, et Créon a ordonné qu'Éthéocle, le bon frère, il serait fait d'imposantes funérailles, et que Polynice, le vaurien, le révolté, le voyou, sera laissé sans pleurs et sans sépulture, la proie des corbeaux et des chacals. Quiconque osera lui rendre un devoir funèbre sera impitoyablement puni de mort. D'où viens-tu? De me promener, nourrice. C'était beau, tout était gris. Maintenant, tu ne peux pas savoir. Tout est déjà rose, jaune, vert. Il faut te lever plus tôt, nourrice, si tu veux voir un monde sans couleur. Je me lève quand il fait encore noir. Je vais à ta chambre pour voir si tu ne t'es pas découvert dans ma main et je ne te trouve plus dans ton lit. Le jardin dormait encore. C'est beau. Un jardin qui ne pense pas encore aux hommes. Tu es sortie, j'étais à la porte du fond, tu l'avais laissé entrebâillé. Dans les champs, c'était tout mouillé. Et cela attendait. Tout attendait. Alors j'ai enlevé mes sandales et je me suis glissée dans la campagne sans qu'elle s'en aperçoive. Il va falloir te laver les pieds avant de te remettre au lit. Je ne me recoucherai pas ce matin. À 4 heures. Il n'était pas 4 heures. Je me lève pour voir si elle n'était pas découverte et je retrouve ton lit froid et personne dedans. Tu crois que si on se levait comme ça tous les matins, ce serait tous les matins aussi beau, nourrice, d'être la première fille dehors? La nuit, c'était la nuit, et tu veux me faire croire que tu as été te promener, menteuse? D'où viens-tu? C'est vrai, c'était la nuit. Il n'y avait que moi, dans toute la campagne, à penser que c'était le matin. C'est merveilleux, nourrice. J'ai cru au jour la première aujourd'hui. Fais la folle, fais la folle. Je la connais, la chanson. Je n'étais qu'avant toi, et pas comme moi non plus, mais tête dure comme toi, non. D'où viens-tu, mauvaise? Non, pas mauvaise. Tu avais un rendez-vous, hein? Dis non, peut-être. Oui, j'avais un rendez-vous. Tu as un amoureux? Oui, nourrice, fille, le pauvre. J'ai un amoureux. Ah, c'est du joli, c'est du propre. Toi, la fille d'un roi. Donnez-vous du mal pour les élever, elles sont toutes les mêmes. Tu n'étais pourtant pas comme les autres, toi, toujours t'attifer devant la glace, à te mettre du rouge aux lèvres, à chercher à ce qu'on te remarque. Combien de fois je me suis dit, mon Dieu, les garçons ne verront qui se mène avec ses rubans et ses bouclettes. Ils me la laisseront sur les bras. Eh bien, hypocrite, qui est-ce? Un voyou, hein, c'est ça? Réponds donc
Oui, nourrice. Et elle dit oui, miséricorde. Je l'ai eu toute gamine. J'ai promis à sa pauvre mère d'en faire une honnête fille. Et voilà. Mais ça ne va pas se passer comme ça. Ton oncle Créon saura, je te le promets. Oui, nourrice, mon oncle Créon saura. Laisse-moi maintenant. Et tu verras ce qu'il dira quand il apprendra que tu te lèves la nuit. Et ton fiancé, car elle est fiancée et à 4h du matin, elle quitte son lit pour aller courir avec un autre. Et ça voudrait qu'on la laisse, ça voudrait qu'on dise rien. Mais tu sais ce que je devrais te faire? Te fesser comme lorsque tu étais petite. Nounou, tu ne devrais pas trop crier. Tu ne devrais pas être trop méchante ce matin. Pas crier? Je ne dois pas crier par-dessus le marché. Moi qui avais promis à ta mère, qu'est-ce qu'elle me dirait si elle était là? Vieille bête qui n'a pas su me la garder pure, ma petite. Et à 4h du matin, tu dors, vieille bête, tu dors et tu les laisses filer, marmotte. Et quand tu arrives, souliers froid. Voilà ce qu'elle me dira ta mère là-haut quand je montrerai. Et j'aurais honte. Honte à en mourir si je n'étais pas déjà morte. Et je ne pourrais que baisser la tête et lui répondre: Madame, je casse. C'est vrai. Non, Nounou. Tu pourras garder maman bien en face quand tu iras la retrouver. Et elle te dira: Bonjour, nourrice. Merci pour la petite Antigone. Tu as bien pris soin d'elle. Elle sait pourquoi je suis sortie ce matin. Tu n'as pas d'amoureux? Non, Nounou. Tu vois, tu te moques de moi. Tu étais ma préférée malgré ton sale caractère. Ta sœur était plus douce, mais je croyais que c'était toi qui m'aimais vraiment. Si tu m'aimais vraiment, tu m'aurais dit la vérité. Pourquoi ton lit était-il froid quand je suis venue te voir? Ne pleure plus, s'il te plaît, nourrice. Allons, ma vieille bonne pomme rouge. Tu sais, lorsque je te frottais pour que tu veuilles, ma vieille pomme toute ridée. Ne laisse pas couler tes larmes dans toutes les petites ridoles. Pour des bêtises comme cela, pour rien. Je n'ai pas d'autre amoureux qu'est mon fiancé, je te le jure. Je peux même te jurer, si tu veux, que je n'aurai jamais d'autre amoureux. Garde tes larmes, tu en auras besoin encore. Quand tu pleures comme cela, je redeviens petite. Et il ne faut pas que je sois petite ce matin. Ismène, sœur, branche jumelle. Et Théocle, notre frère, est tombé. À suivre le tyran, il est mort jeune. Et plus jeune encore, Polynice voit son frère piétiné par les chevaux. Et pleurant, il déserte le combat. T'ont-ils dit ou t'ont-ils caché ce qui doit s'ajouter à l'accablement de cette race de dibles proche de sa fin? Je ne suis pas allée sur la place du marché Antigone. Aucune nouvelle de nos biens aimés ne m'est plus parvenue. Aucune d'agréable, aucune non plus de triste. Et je ne suis ni plus réjouie, ni plus affligée. Je vais donc te l'apprendre. Et montre-moi si ton cœur, sous les coups du malheur, cesse de battre ou bien s'il bat plus fermement. Toi, qui ramasses de la poussière, tes paroles, tu éteins pour moi, semble-t-il un rouge. Voici. Nos frères, l'un et l'autre, entraînés dans la guerre de Créon contre la lointaine Argos. La guerre pour les mines de fer. L'un et l'autre tombés ne seront pas l'un et l'autre recouverts de terre. Celui qui n'a pas craint le combat, Éthéocle, sera, dit-on, couronné puis enseveli selon l'usage. Mais l'autre, mort d'une mort misérable, Polynice, d'après ce qu'on a proclamé dans la cité, aucune tombe ne devra abriter son corps. Personne ne devra prendre pour lui le deuil. Abandonné, sans pleurs ni sépulture, il sera dévoré par les oiseaux. Quiconque fera quoi que ce soit contre ces mesures sera lapidé. Alors dis-moi ce que tu comptes faire. Sœur, qu'attends-tu de moi? Que tu m'aides. Dans quelles entreprises dangereuses? Ensevelir Polynice. Lui que la cité réunit? Lui que la cité trahit. Lui qui s'est révolté? Oui, mon frère et le tien. Sœur, tu seras prise et pour te justifier, tu n'aurais rien. Rien d'autre que ma fidélité. Malheureuse, veux-tu dès à présent nous voir réunis sur la terre? Oublie le passé. Tu es plus jeune. Tu as vu moins d'horreur. Le passé que tu veux qu'on oublie ne demeure que du passé. Pense aussi à cela. Nous sommes des femmes. Nous ne devons pas nous opposer aux hommes. J'obéis à celui qui règne. Accomplis un acte inutile n'est pas sage. Obéis à celui qui ordonne et fais ce qu'il ordonne. Moi, j'obéis à l'usage et j'enterre mon frère. Si j'en meurs, qu'en sera-t-il? Apaisé, je serai parmi ceux qui reposent en paix. J'aurai accompli l'acte sacré. Mais ris-toi de l'opprobre, toi, et vis. Antigone, sauvage, subir l'opprobre les choses amères. Mais le sel de l'armure aussi comptait. Elles ne jaillissent pas des yeux intarissablement. Je te hais. Tu oses me montrer ce tablier troué où je vois ton chagrin disparaître. Elle est encore sur la pierre nue, cette chair parente de ta chair. Simplement, pour me révolter, je ne suis rien de ce qu'il faudrait être. Je suis maladroite et j'ai peur pour toi. Garde tes conseils. Occupe-toi de ta propre vie. Laisse-moi honorer celui des miens qu'on a traité ignominieusement. Je supporte la souffrance, je l'espère. Assez pour pouvoir mourir d'une mort affreuse. Va, emporte ta poussière, portant sage. Tes paroles sont folles, mais pleines de la tendresse que tu as pour ceux que tu aimes.
revenu du jour, flamboyante aurore, ô le plus éclatant soleil que Thèbes ait pu encore. Splendeur d'un matin sans pareil, tu parais dorant l'eau limpide, et tu fais s'enfuir plus rapidement l'Argien au bouclier blanc qui, moins superbe que naguère, quand il vient nous criant la guerre, presse en vain son cheval tremblant. Hautain hier, aujourd'hui misérable. Polynice enfin part. Et nous ne verrons plus devant nos murs une armée innombrable, se hérisser de casques chevelus. Et son tonnerre a frappé sur le seuil ceux qui déjà débordaient nos barrières dans un torrent d'or, de bruit et d'orgueil. Vaincu, brisé par la céleste foule, combien de ceux qui gisent dans la boue sont châtiés de la témérité qui déclarait notre peine certaine. Toujours le mal est suivi de la peine. Arès, dieu de la guerre, leur a sur la sanglante arène donné le lit qu'ils avaient mérité. Mais effaçons ces images funèbres. Dans la cité dont les chars sont célèbres, rit la victoire aux beaux yeux. Le jour et la nuit tout entière, chantons, dansons. Je vois venir vers nous Créon, le fils de Ménécée, le nouveau roi de Thèbes. Sa pensée roule un grave dessein où nous aurons nos parts. Il faut que d'un danger il ait eu le présage pour avoir convoqué d'un si pressant message le conseil des anciens. La victoire aux riches Bouddha est venue, favorable à Thèbes, la cité en mille chars. La guerre est finie, oubliez-la. Celui qui apporte la victoire, Créon, le fils de Ménécée, arrivant à du champ de bataille. S'il nous a convoqués, nous les anciens, c'est pour donner connaissance du butin et annoncer le retour des guerriers. Amis, Thèbes, une fois de plus sauvée, c'est hâte comme toujours, vers les hommes créviens dans le temps comme toujours, et sur l'air souhait, sans voir des précis la souhait, de celui qui a combattu furieusement, ou la sueur de la paire, mêlée à la poussière de la fuite. C'est pourquoi, et vous m'approuverez, Philonée à Étioque, mort pour la cité, un tombe couvert de couronnes. Mais Polynice, lâche, qui est hors de mon sang l'âme de peuple d'Argos. Qu'on réponse, ce peuple. Sans sépulture. Comme lui, il a été l'ennemi, le mien est celui de terre. Que personne ne plaît, ça abandonnera même la terre, déchiquetée par les assassins et par les chiens. Car celui qui attache plus près à la vie qu'à la cité, comme ta mes yeux ne peut rien. Mais l'homme qui veut le bien de mon pays, je le tiendrai toujours. Qu'il soit mort ou vivant, en haute estime. Vous approuvez, j'espère. Nous approuvons. Veillez alors à l'exécution de ce qui vient d'être dit. Confie ce poste à des plus jeunes. Il ne s'agit pas de cela. La garde qui doit être sous les portes est déjà en place. Maître, chef, je t'apporte une nouvelle urgente, très urgente. Ne demande pas pourquoi je ne suis pas arrivé plus tôt. Mon pied allait trop vite pour ma tête. Ou bien ma tête retenait mon pied. Je me disais,
Où est-ce que tu vas et pour combien de temps encore? Sous le soleil, sans reprendre haleine. Toujours est-il que je en sais. C'est le soufflement? Où c'est? Que tu hésites? Je ne cache rien. Pourquoi je le demande? Je ne dirai pas franchement ce que je n'ai pas fait. Est-ce que ce que je ne sais pas en plus? Car je ne sais pas même pas qui l'a fait. Quand on est à ce point-là dans l'ignorance, ce serait décourageant d'être jugé sévèrement. Que de précautions pour annoncer ton propre crime. À t'entendre, Message Excellent, il s'agit d'un exploit qui mérite la couronne. Maître, toi chargé tes gardes d'une grande mission. Mais les grandes missions donnent beaucoup de mal. Alors pars, tu là-bas. Alors je pars. Le mort a été enseveli. Quelqu'un qui ensuite a disparu a répandu sous lui de la poussière pour que le vautour ne le voie pas. Que dis-tu? Qui a osé? Je ne sais pas. Il n'y avait pas un coup de pelle, pas un coup de bêche. Le sol était lisse, aucune trace de rue, rien pour être le coupable. Et pas d'empreinte de bête sauvage nulle part, pas même. Seul bon chien qui se réveillait nous déchirait des morceaux. Quand le jour s'est levé, quand on a reçu, nous tous, le frein nous a pris. Et c'est moi qui étais désigné pour te faire un rapport, chef. Et personne n'aime le messager des mauvaises nouvelles. Oh, Créon, fils de Ménécée, et si c'était le dieu? Sophie! Certains donnent la cité n'admettent pas certaines chances. Et murmurent, et refusent des courbes à nous sous la joue. Ce sont deux, je le sais, qui sont intervenus. Sache-le, cela n'est pas le coupable. Un coupable terrestre devra attacher à la planche, pendant avéré, sera pendu, ira donc en couche. Allume sang, c'est lui ou les grands sont aux prises avec les grands. Moi, je suis, je crois, encore vivant. Ça me tombe. L'homme est le grand prodige, le bras fort qui dirige, l'esprit qui sait et peut. Il a la terre et l'onde, et dans ses mains le monde, il en fait ce qu'il veut. Sa nef victorieuse sur la mer furieuse le met à la raison. Sa charrue obstinée l'oblige chaque année la terre à la moisson. Le sauvage taureau montagnard. Contre la maladie. Il échoue à la mort. Mais si ce fier génie laisse l'œuvre bénie pour ce vice fatal, alors qu'il est né pour remplir sur terre la tâche salutaire du bien, s'il fait le mal, s'il manque à la loi juste de la patrie auguste, Méprisons ce vainqueur, et si grand qu'il puisse être, bannissons ce vil maître du foyer et du cœur. En croirais-je, messieurs? Oui, c'est bien Antigone. Ô malheureux enfant d'un père malheureux, le front tranquille et fier, quoique ton cœur frissonne, serais-tu sous le coup de l'édit rigoureux? As-tu bravé celui qui jamais ne pardonne? Allez, pas victoire. Vous vous expliquerez devant le chef. Moi, je ne connais que la consigne. Ce que vous avez fait là, je ne veux pas le savoir. Tout le monde a des excuses, tout le monde a quelque chose à objecter. S'il fallait écouter les gens, s'il fallait essayer de comprendre, on serait propre. Allez, tenez vous autres, pas d'histoire. Moi, ce qu'elle a à dire, je ne veux pas le savoir. Dis-leur de me lâcher avec leurs salements. Ils me font mal. Leur salement,
Vous pourrez être poli, mademoiselle. Moi, je suis poli. Dis-leur de me lâcher. Je suis la fille d'Oedipe. Je suis Antigone. Je ne me sauverai pas. Ah, fille d'Oedipe. Oh ouais. Le putain qu'on ramasse à la gare de nuit. Elles disent aussi de se méfier qu'elles sont un bon ami du préfet de police. Je veux bien mourir, mais pas qu'il me touche. Et le cadavre dit, la terre, ça ne te fait pas peur à toucher. Tu dis leur sale margue en plein tienne. On te l'avait fait, s'il t'appelle. Il a fallu que tu refasses ça avec tes ongles la 12e fois. Cette audace. Je tournais dans une seconde, je te calais mon chic et allais, le temps de me le caler dans la joue, le temps de dire merci. Elle était là, à gratter comme pétitienne en plein jour. Et c'est qu'elle se débattait, cette garce, quand je voulais la prendre. C'est qu'elle voulait me sauter aux yeux. Elle criait qu'il fallait qu'elle finisse. C'est une folle, oui. Je n'ai arrêté une autre, de folle, l'autre jour. Elle montrait son cul aux gens. Dis-vous douce, est-ce qu'on va s'épier avec un galeton tous les trois pour fêter ça? Chez la tordue, il est bon, son rouge. On a carte libre dimanche. Si on amène la femme. Non, entre nous, qu'on rigole. Avec les femmes, il y a toujours des histoires. Et puis le moutard qui veut le pisser. Ils vont peut-être nous donner une récompense. Ça sait pas si c'est important. Si ça se trouve, on sera peut-être publiquement félicité. Alors on verra. La rigolade, c'est autre chose. S'il y a une cérémonie dans le cours de la caserne, comme pour les décorations, les femmes viendront aussi, et les gosses. Alors, on ira toucher la tordue. Je voudrais me relever un peu, s'il vous plaît. C'est bon qu'elle se relève. Mais ne la lâchez plus, vous autres. Lâchez cette jeune fille! Garde à vous! Qu'est-ce que c'est? C'est le piquet de garde, chef. Oh, on a venu avec le camarade. Qui garde le corps? Oh, on a appelé un relève, chef. Je t'avais dit de envoyer! Je t'avais dit de rien dit! Oh, on n'a rien dit, chef. Mais comme on a arrêté cela, on a pensé qu'il fallait qu'on vienne. Et cette fois, on n'a pas tiré au sort. On a préféré venir tous les trois. Imbécile! Où t'ont-ils arrêté? Près du cadavre, chef. Qu'allais-tu faire? Près du cadavre de ton frère? Tu savais que j'avais interdit de l'approcher. Ce qu'elle faisait, chef, c'est pour ça qu'on vous l'amène. Elle grattait la terre avec ses mains. Elle était en train de le recouvrir encore une fois. Sais-tu bien ce que tu es en train de dire, toi? Chef, vous pouvez demander aux autres. On avait dégagé le corps en retour. Mais à midi, avec le soleil qui chauffait, comme il commençait à sentir, on s'est mis sur une petite terre pas loin, pour être dans le vent. On s'est dit c'est qu'un plongeur, on ne risque rien. Et pourtant, on avait décidé, pour être plus sûr, qu'il y aurait toujours un de nous trois qui le regarderait. Mais à midi, en plein soleil, et puis avec l'odeur qui montait depuis que le vent était tombé, c'était comme un coup de massue. J'avais beau écarquer les yeux. Ça tramway comme la gélatine, je ne voyais plus. Je veux au camarade lui demander un chic pour passer ça. Le temps, chef, le temps que je lui dis merci et je me retourne, elle était là, à gratter comme pétitienne en plein jour. Et elle devait bien penser qu'elle ne pouvait pas ne pas l'avoir. Et quand elle avoue que je lui courais dessous, vous croyez qu'elle s'arrêtait? Qu'elle a essayé de se sauver peut-être? Non. Elle a continué de toutes ses forces aussi vite qu'elle pouvait, comme si elle ne voyait pas arriver. Et quand je l'empoignais, elle se débattait comme diablesse. Elle voulait continuer encore. Elle me criait de la laisser, que le corps n'était pas encore tout à fait recouvert. Reconnais-tu l'avoir fait? Ou le nies-tu? Je reconnais l'avoir fait, et ne le nie pas. Alors dis-moi encore, sans phrase, brièvement. Sais-tu ce qui a été proclamé dans toute la cité au sujet de ce mort? Je le savais. Comment l'ignorer? C'était très clair. Tu as osé enfreindre mon décret. Quel tourment j'aurais éprouvé si j'avais laissé le mort enfant de la même mère que moi sans sépulture. Mais rien maintenant ne me tourmente. Les dieux ne veulent pas voir le corps déchiqueté que la terre ne recouvre pas. Qu'un insensé alors maintenant soit mon juge. L'âpre nature ne peut arracher l'enfant la même âpreté. Elle n'a pas appris à se soumettre à la fortune. Elle prend plaisir à troubler les lois établies, et cette être deux fois insolente de faire ce qu'elle a fait peut s'en vanter, d'en rire, et pourtant, elle qui est de mon sang et qui m'a offensé, je ne veux pas moi, qui suis de son sang la condamner si. Je te pose alors une question. Ce que tu as accompli secrètement étant devenu public, accepterais-tu de dire que tu le regrettes? Dis-moi donc pourquoi tu t'obstines. Disons, pour l'exemple... Je t'en mon pouvoir, cela t'égale. Que peux-tu obtenir de plus que ma mort? Rien de plus, mais avoir cela c'est tout avoir. Qu'attends-tu? De tout ce que tu dis, rien ne m'est agréable. Rien ne le sera jamais. Mais d'autres me savent gré d'avoir fait ce que j'ai fait. Crois-tu que d'autres voient les choses comme tu les vois?
Eux aussi ont des yeux. Eux aussi sont troublés. N'as-tu pas honte de leur prêter cette opinion? Ne doit-on pas honorer ceux qui sont du même sang? Il est du même sang qu'il est mort pour son pays. Oui, du même sang. Enfants d'une même famille. Et celui qui ne pensait qu'à lui vaut pourtant autant que l'autre. Il n'a pas été ton esclave, il est toujours mon frère. Bien sûr, si pour toi être sacrilège nous revient au même. Mourir pour son pays et mourir pour toi, cela fait deux. Ne pas lui parler, ne rien lui dire. Je le conseille à ceux qui aiment la vie. Mais moi, je vous appelle. Aidez-moi dans ma détresse, c'est à vous-même que vous viendrez en aide. L'homme, assoiffé de pouvoir, boit l'eau salée. Il ne peut s'arrêter, il lui faut boire encore. Hier, c'était mon frère. Aujourd'hui, c'est moi. J'attends celui qui va venir à son secours. Vous acceptez? Devant lui, vous gardez silence, que personne ne l'oublie. Elle tient ses comptes. Ce qu'elle veut, c'est la désunion sur le toit de Thèbes. Toi, qui réclames à grand cri l'union, c'est discorde que tu vis. Je vis donc de discorde. Ici d'abord, ensuite sur les champs d'Argos. C'est ainsi. Quand on use de violence contre les autres, c'est qu'on en use contre les siens. Il me semble que cette fille généreuse me destine au retour. Que Thèbes désunie devienne la proie d'une puissance étrangère, aucune importance. Toi, la patrie ne t'appellera plus sa fille. Tu es rejeté comme la pourriture qui attaque tout, qui salit tout. Qui me rejette? Ceux qui habitent notre cité sont, depuis que tu règnes, devenus moins nombreux, et leur nombre va diminuer encore. Pourquoi reviens-tu seul? Quand tu es parti, vous étiez beaucoup. Qu'as-tu l'audace? Où sont les fils ou les maris? Ne reviendront-ils plus? Écoutez-la mentir. Tout le monde sait que simplement je les ai laissés là-bas pour qu'ils finissent de nettoyer le champ de bataille. Pour qu'ils ramassent jusqu'aux dernières haches. Pour qu'ils commettent jusqu'au dernier crime. Et répandent l'épouvante jusqu'à ce que leurs pères ne les reconnaissent plus quand à la fin ils seront abattus comme des bêtes féroces. À l'outrage est mort! Oh, stupide. Mon souhait n'est pas d'avoir raison. Elle est malheureuse. Ne lui tiens pas rigueur de ce qu'elle dit, toi, forcené. Que ton chagrin ne te fasse pas oublier le magnifique triomphe de Thèbes. Mais justement, elle ne veut pas avoir un peuple de Thèbes s'installer dans la maison d'Argos. Elle préférerait voir Thèbes détruite. Nous retrouver parmi les ruines de notre cité, cela serait pour nous préférable et plus sûr que d'occuper avec toi les maisons de l'ennemi. Et voilà, elle l'a dit. Vous l'avez entendu. Elle ne respecte aucune loi dans sa démesure. Je n'ai pris que ce qui est à moi, et je dû me cacher pour le prendre. Le bout de ton nez, là, tu ne vois que lui. Mais l'ordre d'État, l'ordre divin, tu ne vois pas. Divin, il l'est peut-être. Je préférerais qu'il soit humain, Créon, fils de Ménécée. Va, tu étais notre ennemi et tu resteras en bas, oublié comme le lâche qui fume en pièces. Ceux d'en bas aussi le rejettent. Qui sait? Il existe peut-être en bas à notre usage. Jamais un animé mort ne devient un ami. Pour sûr, je vis non pour haïr, mais pour aimer. Va si tu veux aimer. Va aimer sur la terre. Ceux de ton espèce ici n'ont pas à rester plus longtemps en vie. Voilà Ismène. Pourquoi est-ce qu'elle rougit? Voilà Ismène. Pourquoi est-ce que le bien ici s'est glissé parmi nous comme mon père? C'est moi qui l'ai fait. Je partage la faute. Tu n'as rien fait. Tu n'as rien partagé, laisse. Ma mort. Tranquille. Je veux être dans le coup aussi. Sauve ta peur. Je serai tellement seule. Certains pensent que le monde est fait de corps. Certains pensent qu'elle est fait de force. Je pense qu'un homme ne connaît rien d'autre que ses propres pieds à l'instant. Oh, il est brûle dans les feux brûlants. Encore en train de citer le philosophe. C'est qu'il dit, c'est que j'ai tort. Mais tu as besoin d'avoir tort. Aucune conscience éthique. Est-ce que c'est comme ça qu'il dit? Alors je me demande. Disons que mon inconscient, tout en restant inconscient, puisse aussi connaître les lois de la conscience, vers lesquelles je suis condamné à leur désobéir, je veux dire. Est-ce qu'il est possible qu'une personne soit totalement consciente du fait qu'elle est coupable de son propre refoulement? Est-ce que c'est de ça donc je suis coupable? Bon, ok, nous pensons tous que tu es une fille exceptionnelle. Est-ce que tu cherches la dispute? Je peux t'aider à souffrir. Non! Je peux te donner des raisons de ne pas mourir. Je peux te donner des raisons de ne pas la tuer. Ton fils en est une. Oh, elle trouvera d'autres schémas à labourer. Vous les femmes. Et vos histoires de lit, vous me faites vomir. Gars, emmène-le. Heureux celui qu'un Dieu défend. Mais qu'un Dieu se marque pour proie une famille, il la foudroie jusque dans son dernier enfant, tel lorsque le vent de Thrace soulève les flots qu'il embrasse en les enveloppant de nuit. La mer fait monter à leur cime jusqu'au noir limon de l'abîme, lancé au rivage sans bruit.
Ainsi vous a broyé l'orage du malheur fatal moisson. L'Abdacide, triste maison sur qui pèse un dieu d'âge en âge, dans le désastre où tout croulait, une lumière encore brillait que l'ombre n'avait pas atteinte. Un peu de terre sur un corps, le défi des faibles aux forts. Et cette lumière s'est éteinte. Calme dans l'Olympe splendide, l'œil sans repos, le front sans ride, tu règnes pour l'éternité, laissant ta joie juste et féconde régir immuable le monde et la changeante humanité. L'homme, lui, n'a que l'espérance, guide infidèle dont la voie le mène au bonheur quelquefois, mais plus souvent à la souffrance. Écoutez-la, cette voix d'or, elle vous berce et vous endort au bord de l'abîme où l'on tombe. Ah, prenez garde, elle vous rit jusqu'à vous égarer l'esprit. Alors, c'est la chute et la tombe. Viens, Créon. Je vois ton dernier enfant, Aimon, s'approcher. Quelle est sa pensée? Va-t-il, gémissant sur sa fiancée, réclamer l'amour que ta loi défend? Père! Oublie-la, mon petit! Tu es fou, père, lâche-moi! J'ai tout essayé pour la sauver! J'ai tout essayé, je te le jure! Elle ne t'aime pas! Elle aurait pu vivre! Elle a préféré s'affoler et la mort! Mais père, tu vas qu'il l'emmène! Père, ne laisse pas ses hommes l'emmener! Elle a parlé maintenant! Tout elle sait ce qu'elle a fait! Je suis obligé de la faire mourir! Lâche-moi! Est-ce qu'on ne peut pas imaginer quelque chose? Dire qu'elle va l'enfermer? Ils diront que ce n'est pas vrai, que je la sauve parce qu'elle allait être la femme de mon fils. Je ne peux pas. Est-ce qu'on ne peut pas gagner du temps? La faire fuir demain? La foule sait déjà. Elle hurle autour du palais. Je ne peux pas. Père, la foule n'est rien. Tu es le maître. Je suis le maître avant la loi, plus après. Père, je suis ton fils. Tu ne peux pas me la laisser prendre. Si, Amy. Si, mon petit. Du courage. Antigone ne peut plus vivre. Antigone nous a déjà quittés, tous. Crois-tu que je pourrais vivre moi sans elle? Crois-tu que je n'accepterai votre vie et tous les jours du matin jusqu'au soir sans elle? Et votre agitation, votre bavardage, votre vide sans elle? Faudrait bien que tu acceptes, Aimon. Chacun de nous a un jour, plus ou moins triste, plus ou moins lointain, où il doit enfin accepter d'être un homme. Pour toi, c'est aujourd'hui. Te voilà devant moi, avec ces larmes au bord de tes yeux, et ton cœur qui te fait mal, mon petit garçon. Pour la dernière fois, quand tu te seras détourné, quand tu auras franchi ce seuil tout à l'heure, ce sera fini. C'est déjà fini! Ne me juge pas, Aimon, ne me juge pas, toi aussi! Cette grande force et ce courage, ce dieu géant qui m'enlevait de ses bras et me sauvait des monstres et des ombres, c'était toi! Cette odeur défendue et ce bon pain du soir sous la lampe, quand tu me montrais des livres dans ton bureau, c'était toi, tu crois? Oui, Aimon. Tous ces livres pleins de héros, c'était donc pour en arriver là? Être un homme comme tu dis, être heureux de vivre? Oui, Aimon. Père, c'était pas vrai. C'était pas toi, c'était pas aujourd'hui. Nous ne sommes pas tous les deux au pied de ce mur où il faut seulement dire oui. Tu es encore puissant, toi, comme lorsque j'étais petit. Ah, je t'en supplie, Père, que je t'admire encore. Je suis trop seul, et le monde est trop nu si je ne peux plus t'admirer. On est tout seul, Aimon. Le monde est nu, et tu m'as admiré donc. Regarde-moi, c'est cela devenir un homme. Voir le vrai visage de son père en face, un jour. Antigone! Antigone, au secours! Créon, il est sorti comme un fou. Oui, pauvre petit, il l'aime. Créon, il faut faire quelque chose. Je ne peux plus rien. Il est parti, touché à mort. Oui, nous sommes tous touchés à mort.
Je ne peux plus contenir le flot de larmes. Quand je vois Antigone s'avancer ici, vers cet endroit où nous irons tous à la fin. Regardez-moi, toutes et tous. Cette route est la dernière que j'emprunte. Cette lumière est la dernière que je vois. Regardez, la mort qui a, la faim, nous réunit entre ces vieux bras tordus. M'importe, mais je suis en vie. Pas de noces, pas de chant nuptial, pas de chambre nuptiale. Et pourtant, je vais devoir m'étendre sur le lit de fleuve de la mort, alors que je suis en vie. Oui, mais est-ce que tu ne vas pas gagner la gloire? Est-ce que tu ne vas pas gagner les éloges? Ce n'est pas comme si tu mourais de la maladie ou de la guerre. Tu choisis de vivre autonome. Et c'est comme ça aussi que tu meurs. La seule parmi les mortels à s'afforcer. Vive dans la mort. Est-ce que vous vous moquez de moi, vous bande de vieillards vicieux? Est-ce que vous riez de moi, même alors que je ne suis pas encore partie? Oh, printemps de fleuve de Thèbes, oh, étendue de plaine de Thèbes, soyez témoins. Personne n'a versé de larmes pour moi, tandis que je m'avançais vers mon tombeau. À l'aspect étrange et inhabituel, puisque je suis cette chose étrange et inhabituelle, jamais à sa place, toujours. Entre deux, est-ce que ce n'est pas vrai? Ni chez moi avec les morts, ni avec les vivants. Tu es maladroite, c'est vrai. Aussi maladroite que ton père. Je n'ai pas envie de parler de lui. Tout serait mis ménage dans l'obscurité. Je veux vers eux maintenant. Un ultime point d'intersection. Oh mon frère, tu m'as dépouillé de tout. Tu t'es dépouillé toi-même. La piété c'est beau, mais l'autorité c'est l'autorité. Pourquoi est-ce que tu dois toujours inventer tes propres lois? Pas pleurer, pas marier, pas aimer. Je pars. Oh tombeau, oh chambre nuptiale, oh demeure sous terre pour toujours. J'étais une personne ordonnée, voilà ma récompense. Vous tous et toutes, père, mère, frère, quand votre mort est survenue, vous vous demandez est-ce que j'aurais fait la même chose pour un mari ou un enfant? Ma réponse est non, je ne l'aurais pas fait. Un mari ou un enfant peuvent être remplacés, mais qui peut m'engendrer à nouveau? Frère,
Oh Thèbes, oh vous les dieux, oh regardez, je pars, je suis la dernière du millier de rois. J'ai été surprise, en plein acte de parfaite piété. Doucement, mon enfant, toujours du même pas. Laisse tourner la ronde, tu es le guide. Celui qui est le guide ne doit pas suivre Bacchus. Le pied levé trop haut, et c'est à coup sûr la chute. Et ne va pas non plus te heurter aux colonnes de la victoire. Victoire, crie-t-on dans la cité. La cité est pleine de fous. Celui qui voit, l'aveugle le suit. Et l'aveugle est suivi de plus d'un aveugle encore. Qu'est-ce que tu marmonnes, vieillard maussade, à propos de la guerre? Fou que tu es, tu danses avant la victoire. Vieil entêté, tu vois ce qui n'existe pas. Tu n'aimes pas les fêtes, à chaque fois tu viens nous conter des choses effroyables. Ce que j'ai vu est effroyable. Écoute ce que disent les oiseaux sur le sort de Thèbes. Thèbes, ivre d'une victoire prématurée. J'entends dans les airs une rumeur terrible, s'agrippant avec leurs airs en une bataille à la mort. Les oiseaux furieusement s'entre-déchirés. Pris de peur, je l'examine et les hôtels allumés en hâte. Et les puceaux des animaux offerts en sacrifice ne brûlaient pas. Sous la graisse, ils sentaient leur anse. Mauvais présage d'un jour de victoire. Mais toute joie s'en va à pareille nouvelle. Voici donc quel serait le funeste sens de ces désordres incompréhensibles. La cité est malade, et à cause de la maladie, c'est toi, Créon. Hôtels et foyers sont profanés par les chiens et les oiseaux, qui se sont rassasiés du mal gisant du fils de Lydie. Tous ont mangé la graisse d'un homme mort, mais les dieux n'aiment pas une telle fumée. Incline-toi devant le mort, ne poursuis pas celui qui n'est plus. Tes oiseaux, vieillard, volent à ta convenance. Je sais, ils ont volé pour moi aussi. Mais sache-le, je ne ferai pas enterrer ce lâche, et je n'ai rien à craindre des dieux. Ha! Les dieux, nul homme n'a d'emprise sur eux. Mais des mortels, même très puissants, meurent d'une mort indigne, vieillard. Pour peu qu'ils tiennent de beaux propos sans dignité pour un profit. Je suis trop vieux pour m'intéresser au peu de temps qu'il me reste. Personne n'est si vieux qu'il souhaite encore vieillir. Je sais. Mais je sais plus encore. Parle, Tirésias. Maître, laisse le devin s'expliquer. Parle, sors tes formules, mais pas de marchandage. La caste de devins, c'est connu, aime l'argent. Les tyrans, semble-t-il, en proposent. Et lorsqu'on est aveugle, on mord la pièce, on la reconnaît. C'est de l'argent. J'aimerais que tu n'en offres point. Personne ne sait dans une guerre ce qu'il pourra sauver. Son argent, ses fils, son pouvoir. La guerre est finie. La guerre est finie. Parle, Tirésias. Il y a partout les gardes. Ont-ils beaucoup? Ont-ils peu à garder? Personne ne le sait. D'après un livre qui court, Aimons ton fils serait reparti d'ici bouleversé. Tu venais de faire jeter au fond du roc Antigone, sa fiancée. Elle voulait ensevelir Polynice que tu avais abattu et laissé sans sépulture. Polynice qui s'est dressée contre toi parce que ta guerre lui a pris son frère, Éthéocle. Tu t'es cruellement pétré dans la cruauté. Comme l'argent n'a pas rendu stupide, je te pose une deuxième question. Pourquoi es-tu si cruel, Créon, fils de Ménécée? Je vais t'aider à y répondre. C'est peut-être que tu manques de bronze pour ta guerre. Quelle action as-tu accomplie, insensée ou fâcheuse, qui maintenant t'oblige à commettre des actes fâcheux et même insensés? Canaille, ton jeu est double comme ta manière de dire les choses. Ne les dire qu'à moitié serait plus grave. Quand les affaires vont mal, on réclame un grand homme, mais n'en trouve aucun. La guerre ne peut plus s'arrêter, se casse la jambe. Le pillard entraîne le pillage, la dureté appelle la dureté. Et plus veut toujours plus, et c'est un une par rien. Voilà! J'ai jeté un regard en arrière autour de moi. Vous, regardez en avant et tremblez.
Nous détestons devoir le dire, mais historiquement, ces prophéties ne sont jamais fausses. Je le sais, je tremble. Écoute ses conseils. Dites-moi. Libère la fille. Vous voulez dire? Vite, vite, vite. J'ai mal. Vite, vite, vite. J'ai mal. Oh, vous toutes et tous, il n'y a pas une strophe de vie humaine dont je pourrais faire l'éloge ou le blâme. La chance a décidé d'envoyer notre vaisseau au sommet et au pied des vagues à n'importe quel moment. Aucun devin ne saurait deviner ce qu'il arrivera. Créon, je l'ai pensé, était un homme enviable pour avoir sauvé les terres de Calmos. Il s'est emparé de la monarchie. Il a manœuvré dans la droiture et des lignées d'enfants ont fleuri autour de lui. Maintenant, tout ça est fini. Quand la joie vous trahit, ne pris votre vie comme vivante. Un cadavre est plus vivant. Soyez aussi riche que vous voulez. Soyez-le, sans limite. Si la joie vous quitte, vous ne jetterez à aucun prix. Pas même contre l'ombre d'un nuage de fumée. Tu es le messager. Quel est ton message? Ils sont morts. Qui est mort? Emo est mort. Par la main de qui? Une main qui ressemble beaucoup à sa propre main. Ok, Tirésias. Échec et mat. La partie n'est pas terminée. Ne perds pas de temps à gémir. Rassemble les sections. Rassemble le néa avec une passoire. Dans l'ivresse de la victoire. Tes dansent de partout. Le fer coule au point. L'ennemi avance. Pour nous tromper, tu nous as remis l'épée à présent. Souviens-toi de ton autre fils. Appelle ton dernier né. Vive mon dernier né, mon dernier fils, viens à mon aide. Tout s'écoule. Oublie ce que je dis. Quand j'étais pour tous les maîtres, je n'étais pas maître de mes pensées. Cours jusqu'à la prison de pierre. Et celle qui a recouvert le cadavre. Délivre-la. Délivre Antigone. Si je la tire de sa tombe, est-ce que vous me soutiendrez? Vous n'avez rien exigé. Mais vous avez tout accepté. Cette affaire est aussi la vôtre. Va! ATH! Arrêtez la ronde. Puisses-tu ne pas voir les flammes jaillissant de toutes les maisons, les fumées montant des incendies, et les nuées noires dans le ciel. Ceux qui déjà voyaient nos enfants installés pour 1000 ans sur les bords des mers les plus lointaines n'auront demain, non aujourd'hui, qu'à peine la pierre pour reposer leur tête. Hélas, le fer déchire la main qui le porte, et le bracelet à l'épuisement. La violence, hélas, demande un miracle, et la clémence un peu de sagesse. L'ennemi tant de fois vaincu menace à présent le palais. Aux 7 portes il montre sa gueule, hérissé de javelots sanglants. Il ne les partira pas avant qu'il n'ait gonflé ce jus de notre sang. Voici les nourrices qui font la cohue des fuyards. Que de désastre! Oh, dernière épée, brisée, et mon n'est plus. Il se lui-même donné à la mort. J'ai été témoin de ce qui s'est passé avant. Je retiens des gardes qui sont allés avec le maître à ce champ où gisait déchiqueté par le chien le pauvre corps de Polynice. Prenant les devants, le maître avec eux s'est dirigé vers le tombeau creusé dans le roc. Nous étions là, nous, les servants. Mais voilà que nous donne une voix et de grands cris qui venaient de la chambre souterraine. Le maître se hâte. La voix triste et misérable parvenait de plus en plus net. Presque arrivé, il pousse un cri et voyant le verre arraché du mur. Il dit avec effort, mais comme si vraiment il y croyait. Ce n'est pas la voix de la voix de mon enfant. Sur les autres du maître inquiet, nous avons cherché. Et tout au fond, au milieu des tombes, nous les voyons. Elle, Antigone, pendue, une corde à la hauteur du cou.
Lui à ses pieds, pleurant le lit nuptial, et la mine d'en bas, et l'ouvrage de son père. Le maître le voit, s'avance vers lui et dit: Sors là, mon enfant, à genoux, je t'en supplie. Sans rien répondre, et le fixant d'un regard froid, le fils tire son épée à double fil, et toujours silencieux, lentement il enfonce la pointe de l'épée dans son propre flanc. Il tombe sans amant. Qui est mort repose près de qui est mort. Les noces sont loin de tous célébrés dans nos chambres du monde souterrain. Notre cité, si longtemps dirigée, n'a plus personne qui la dirige. Elle est perdue. Elle le voici qui vient. Appuyé sur les femmes, celui qui a échoué. Il porte dans ses mains un beau souvenir de sa stupide fureur. Regarde ce que je tiens. C'est l'habit. Ce que j'allais chercher, je croyais que c'était une épée. Mon enfant est mort! Il m'a quitté bien vite. Encore une bataille à gauche était rasée, mais la résolution, le courage de se battre jusqu'au bout, c'est contre moi que tout serait tourné. À présent, elle va mourir. Et elle doit mourir. Mourir avec moi, anéanti, abandonné à votre tour. Telle est ma volonté. Il a fait demi-tour et s'en est allé, portant dans ses mains une étoffe tachée de sang. Tout ce qui restait de la famille de l'Abdakos. Il a marché vers la cité dont la chute était proche. Mais nous le suivons encore. Nous le suivons toucher ce d'en bas. Ses bras nous étranchés, afin qu'il ne frappe plus. Ses bras qu'un bras plus fort peut ployer et contraindre. Mais celle qui avait tout vu et tout prédit ne pouvait plus qu'être née pour l'ennemi. L'ennemi qui maintenant vient nous exterminer. Car le temps est court et tout est destin. Nous jamais ne peut vivre assez. Pour connaître des jours insoucieux, des jours légers, pour accepter même le crime et joindre à l'âge la sagesse. Le plus haut bien pour l'homme et la vertu sereine, qui méconnaît ses lois, appelle du malheur. S'il
Merci.